Ei upan inlanna nei sien la ṭha a tih. A pahnina Pi Lalrameng. Chairman bawkin inlanna nei sien la ṭha a tih. Kha chen kha ei ni el sien la. Nakie va khan ei kut ei chang ngawt thei buoipui a. Kohranin advertisement ei thaw chu, iemani tukum 2026 hi chu keini sungkuoin Pathien hmingin Christmas ei la ve hrim hrim kan tih. Annawleh Christmas le kum thar hi a pahnin hin kum khatna na chu hang la veng kan ti ti nuom ei um a ni chun. Kohran kum bul rorel hma ngei hin, intiem nuomtuhai ta dingin hun ei hawng a nih ti kha a velin ei hang hril nawk hei ni raw se. Ka hun ka hmang zo hei ni raw se. Ka lawm e. Kha lai khan thawma ei la zuk nei nawk rek a. Thawma ei nei nawk chu faitham dawltu kha. A faitham petuhai kha lawmman ei pek a, a dawltuhai kha lawmman pek ding a nih a. Chu lei chun Vengsak, Vengthlang, Vengthar dawltu kha tuin lawmman ei hang pek ding a nih a. Ṭha ve. Ṭha, ṭha. Tlawmngai taka Vengthara mani zing tho ding khawm uksak loa taima taka faitham lo dawl a, sukpung em em tu Vengthar faitham dawltu Pi Sari hung sien la. Amai, lawmman ei pek ei tih. Petu hi Pu Lalnunhlim. Pu Lalnunhlim, chibai hung buk raw se. Vengthlang faitham dawltu. Fursiet lai khawm, harsat lai khawm, vawkpui inchawm nawk khawm uksak loa faitham dawla, faitham sukpung em em a, kohran sukngelnghettu Pi Hrangkapzo maw le a pawlhai, thau em em el hai kha. Pu Lalnunhlim. Vengsak faitham dawltu nunghak Ngengneihawi. Ka hriet ta nawh. A hming hi a dang a na, a dawltu hi a dang a ni el am a ni khawm ka hriet ta naw a, ieng po khawm ni sien la. Vengsak taima taka dawla faitham sukpunga, faitham tam tak mi dawl pektu kumpui lingleta nunghak Ngengneihawi. Lawmman petu Pu Lalnunhlim, ama hi lawmman la dingin hung sien la. Lawm a um. Tuhin faitham dawltu ding intiemna, lawmman petu ding intiemna kha kha a hnung tieng lei hawng ding a na. A PYF hai le PWF hai nei mawng nga, mawlin an mi sun ran el ta, ka hun ka hei hmang zo hei ni raw se, an mi hun ei la nei ti. Thalai tieng a lang khawmai met ro. NSSB a inthokin ṭan ei ta aw. Chun PWF hung ning a ta, ṭhalai ka tawpna tak ni raw se. Naupanghai an la meng ṭha kek kawk bawk a, a hnung tieng ni raw se hnung ti chu. Naupanghai. La to ro. Ṭhuoituhai, naupanghai an la meng ṭha khawp el a, chuleiin chu a hnung tieng hun chang kan tin tia. Tuhin PWF, PYF, NSSB ni raw se. Chu zo hnung tieng panga intiemnahai kha a fe nawk ding a nih. Tuhin an hun hlu tak PWF hai hung chang raw se. Mai ko. 2025 sunga PWF inkhawm dan 19. Advisor, member Pu Ralzolien vawi kuo. Leader Pi Lalnunthieng vawi 18, 5000. Secretary Pi Darsangzo vawi 18. Assistant Leader Pi Rangkapzo vawi 13. Assistant Secretary Pi Lalrameng vawi 68. Finance Secretary Pi Ngurthangpui vawi sari. Ken nang nei ta na ke le. Liansak tieng chu, i hung tuo ding sin la, i mi lo ngaituona, ngen a. Tukuma 2025 sunga rawngbawltuhai lawmman semna hang nei tiu. Vengtlang Sumbul dawltu, a ni loin hmasa taka Darvawtu Pi Lallawmkim, le Pi Lalthanzo, lawmman intiemtu Pi Lalsiemtling. PWF hai, dar ni dei piektuhai, Pi Lalthanzo nia, Pi Lallawmkim, kum 2025. Dar dei dang nan ti ba, Pi Lalthanzo khom, ramthim rawngbawl tumin hi dar hi ni dei piek a. Chun Pi Lallawmkim kha, dar zei a khan an ti ma, amiruokchu ama ngirhmun khan a zir tak naw le, a thaw zawm naw reng reng chen loin. Kitchen ai kha, Pi Lalrokim an hlan el ro tiin an hril pek a. A san chu ama ngirhmun khan a zir tak naw lei khan, a thaw zawm naw chen loin. Thaw sunzawm thei ta lo a um lei khan, Pi Lalrokim khan chang an nga ta, ama thu pek a, ama in a chan ai hei le chen, mipui chika, PWF hai chika in puong an sien la. A tu hin Pi Lalrokim ni a, Pi Lalthanzo thu hai sien la, hi lawmman hi, thawtu chu Pi Lalsiemtling, Pathien ram hming tak mai ama khom harsat chung chungin hi lawmman hi, PWF hai sum seng lo hang phur hi, a chunga lawmthu bin hang hril an sien la, hi lawmman hi, Pi Lalsiemtling. Chun, Sumbul Phaitham tienga inthokin hang thaw nawk inla. Vengtlang Sumbul dawltu, leader Pi Lalnunthieng, hi hi ama a na, lawmman petu dingin Pi Lalzarchawng an tiem a nih. Advisor pa hung sien la e. Mana la rang na. Mike-in, mike tu tu la, mike-in. PWF advisor pa kha la hung pek sien la. A um naw le, midang ko. A um naw le. 2026-a PWF leader elect kha hung sien la, Pi Hrangkapzo. Sumbul dawltu Pi Tharsungkim, lawmman petu ding Pi Lalthanzo, tuhin hung hal sien la. Vengthar Pi Sari, sumbul dawltu bawk tuhin hung nawk sien la. Lawmman petu chu Pi Chawnglienkim a nih. Vengthlang. Vengthlang sumbul dawltu leader Pi Lalnunthieng, lawmman petu ding Pi Lalzarchawng. PWF sumbul haw tam tak. Pakhatna Pi Sari, no 890. A pahnina Pi Ramsiemkim, no 611. Talent sukphung pakhatna Pi Lalthanzo, 260. Pahnina Pi Lalditum, 250. Thingher zartu, Assistant Secretary Pi Lalremeng, tlawmngai taka mi thaw pek leiin, tuhin lawmman hung la sien la. Thawtu Pi Chawngneinawi. Pi Ramsienkim, chang 74 hril a nih, lawmman hung la sien la. Lawmman inpektu Pi Lalṭanpui. Inkhawm kai kim ang hin a hi, Pi Rina tlawmngai takin a hung thaw a. Kan inthlahrung hle a. Leader Pi Lalnunthieng le kei ka ni a. Leader nu le secretary kha hung sien la tu ni. 2026-a ei leader secretary dinghai hung sien la. Chun Vengsak Sungbul tuhin kan hlu suok ta, la zuk puong ei tiu. Vengsak Sungbul Tharsungkim no 238. Chawnglienkim no 248. Rosangthil no 205. Mekali no 205. Ramchawnghnem no 275. Lalthanzo no 260. Lalrameng no 259. Ngurthangpui no 238. Lalzarchawng no 261. Aw, PYF kum 2025 sunga ei rawngbawlhai. A hmasa tieng panga. Ei thaw dan, collector-a inthawk original copy a ni hi. Collector-a inthawk secretary kuta hung lut a chun sum a hung lut khawmin ei pawm ngai ta nawh. Chu chu PYF member hai ei hriet zing ding. PYF bawm leng hi kar tina inlawn a nia ei hriet a. Chu chu kar tina PYF bawm leng in tina um sunga ei thaw suok zat hai collector-a inthawk lo ngai tlang ei ti. Pakhatna Pu Azar Teron tak Pu Lalrohul pek ta cheng 820. PYF inkhawm attendance tieng lo lut nawk ei tih. Pahnina, voi 17-a voi 16 inkhawm. Advisor kha lawmman sem ding hung ni bawk sien la ka call ei. PYF inkhawm dar vawtu mi pahni, nunghak Zion Kim le nunghak Ningneihawi. Lawmman intiemtu Treasurer Pu John Lingul. Tuhin nunghak Zion Kim le nunghak Ningneihawi zuoi se. A lum chi, a lum chi, oi, a lum chi. sunga inkhawm kai tam a pahnina dongtuhai. Nunghak Zion Kim voi 16. Tlangval Mesak Lalringum voi 16, an lawmman hung dong hai sien. Inkhawm voi 17 ei inkhawm a, chutaka chun voi khat khawm riel loa inkhawm kim ṭhak mi pali an um a, chuonghai chu Nunghak Deborah Lalmuonpui, Nunghak Melody Lalengzo, Nunghak Ngurthangmawi, Nunghak Ramhlimmawi, an lawmman la raw hai sien. Lawmman thawtu tlangval Jacob Laldonsang. Bible chang thil tam tak kum dang khan thil target ei siem hlak a, thil ding zat. Amiruokchu tu kuma ding chun thil ei siem san pa ta naw a, unlimited an ta, a hril zat zat kha a hril tam tak ning a tih. Aw, Bible chang hril tam a pahnina, Nunghak Lalparmawi, chang hril zat chang 54. A pakhatna Nunghak Deborah Lalmuonpui. Chang 183, 183. Lawmman intiemtu Assistant Leader Pu Lalrohul. PYF Bawmleng dawltu Pu Lalramngai hung raw se. A um naw chun a sunghai khan hung la pek unla. Lawmman intiemtu tlangval Emmanuel Lalpienglawm. Bawmleng peron tak. Lawmman intiemtu tlangval Emmanuel Vision Thang. Hey, hello. कुछ तो गड़बड़ है। कुछ तो गड़बड़ है रे। Hi lawmman thawtu hi Finance Secretary tlangval Emmanuel Vision Thang a nih a. Thu thum a um a nih a sunga hin. We try it. A peron tak lawmman. Abe tam pani. PYF Bawmleng peron tak Pu Zawlingul le Pu Lalrohlu a hu lai lai si. An pek zat, cheng 500 ve ve a nih. Furpui lai takin, kar khat sungin, cheng 500 Bawmleng ta dingin, ṭhalai ta dingin Bawmleng an tlak a nih. PYF Power House dawltu tlangval Emmanuel Vision Thang. Lawmman intiemtu nunghak Ngurthangmawi, a lawmman hung la raw se a dawltuin. PYF Power House pe zo hmasak tak le pe rawn tak, pe zo hmasak tak nunghak Remsiempui. Pe rawn tak Pu Lalrohut, cheng 820. Cheng 320-in a target a khum. Lawmman intiemtu, hi lawmman thawtu hi tlangval Saron Lalremthang a nih. Aw hi, ṭhalai kumbul rorela rela um tak angin PYF property hrim hrim, biekin enkawltu caretaker-in enkawl sang a ta, kum tawpa a lawmman chu ṭhalai ngaituo ma ti tia lo rela um angin, vawizan hi, hi lawmman hi ei caretaker khan mi hung dawng pek sien la ṭha a tih. Nice, nice. Kan lawm e, kan hun kan hmang zo ni raw se.